liigume nüüd kohe ka oma tänase päeva ja programmi juurde pikemalt. Meelisega siin ei venita. Meil on aeg kutsuda lavale meie tänane esimene esineja, kelleks on Ornella Jõgi. Ornella on reisiblogijast investor, kelle kolm pealmist kirge on siis ilmselgelt reisimine, aga ka keskkonnasäästlik eluviis ning finantsvabadus. Tal on olemas blogi nimega Hammocks in the Wind ja ta jagab seal nõuandeid siis selle kohta, et kuidas reisida ja üldse elada viisil nii, et säästad loodust ja oled ka sellega ise rahul. Aga Ornella eesmärk on teenida igas kuus ka $1000 passiivset tulu, et siis finantseerida oma neid lõputuid rännakuid, mida ta kindlasti kavatseb veel väga palju teha. Ja kuulake Ornella toolega, pärast loosime välja raamatuid kõige parematele küsijatele. Ja palume siin nüüd lavale, Ornella. Palun tugev. Aitäh. Tere. Nii äge on lõpuks investeerimisfestivalil esineda. Minu jaoks oli see tegelikult suur unistus juba ammu, kui ma investeerimisega esimest korda alustasin. Ja see on lihtsalt nii super algatus, et me saame olla investoritena siin vabas looduses, aga mul on just välismaalastele selgitamisega olnud suuri probleeme, sest iga kord, kui ma ütlen, et ma lähen investeerimisfestivalil esinema ja ma muidugi tahan sellest jätta hästi hea mulle, et kõik näeksid, kui agendaid asju Eestis tehakse, siis ikkagi neil viskab täielikku errori ette, kui ma ütlen, et investeerimisfestival. Nad on 100% kindlad, et see peab olema ikkagi mingi konverents kuskil pimedes konverentsisaalis, kus kõik siis räägivad mingitest protsentidest ja arutavad mingit graafikud ainult. Et see on nagu olnud täiesti šokk ja just eile oli ka üks inimene, kes siis ütles, et tema ei uskunud, et investorid saavad telkides ööbida. Et tema arves, et investorid ööbivad ainult kallistes hotellides. Ja siis ma isegi unustasin mainida, ma nüüd täna kuulsin sellest, et tegelikult on ju siin saun ka ja ma kuulsin, et kõik juba seal vihtlesid paljalt ja siis ma mõtlesin, et kui ma sellest ka nüüd kõigile veel räägin, et investorid suudavad seda ka teha, siis nagu oleks kõigi nagu mõte investoritest täiesti ja lõpuni muutunud. Nii et väga äge, et me siin sellist asja teeme. Aga jah, kui ma hakkasin selleks investeerimisfestivaliks ettevalmistama, siis ma vaatasin muidugi eelmiste aastate videosid ja ma hakkasin sealt kohe järjest vaatama ja ma vaatasin vist 5 tükki ära ja juba 2 neis räägiti väga negatiivselt just ühest individuaalaksest, milleks oli siis Tesla. Ja mul oli see täielik flashback, sest et mul tuli meelde, kuidas sellest aksest räägiti tervesel aja, kui mina sellesse investeerisin. Nii et käed püsti, kes investeerivad praegu Teslasse? Nii vähe inimesi, kes investeerisid Teslasse enne koronakriisi? Okei. Aeg on siis ennast õigesti tutvustada. Mina olen see kõigi poolt mõnitatud, vihatud Tesla fanboy Eloni kultuse liige ja see täiesti naiivne inimene, kes siis keskkonnateadlasena arvab, et Elon Musk ja elektriautod on tulevik. Et ma sain sellest ikka nagu nii palju sõimata kogu aeg ja ma olen nii õnnelik, et ma tegelikult kedagi teist ei kuulanud, kes siis kogu aeg mind kritiseerisid. Selles mõttes oli see hästi keeruline, et kui tavainimene ei teanud üheski aktsiast mitte midagi, siis oli 100% kindel, et ta teab midagi Teslast, mis temaga on juhtunud, et on olnud jälle mingi autoõnnetus, Elon Musk suitsetab kanepit, on täiesti hulluks läinud ja mina olen siis see loil, kes sellest usub. Aga nüüd on siis vähemalt minu meelest lõpuks siis see hetk käes, kus ma saan olla siin öelda, et kui Roosa rääkis eelmisel aastal sellest, et tema halvim tehing oli Teslasse investeerimine, siis minu jaoks on Teslasse investeerimine olnud mu parim tehing. Nimelt ma ostsin esimest korda Teslat, siis kui see hind oli $260 pre-split, ehk siis praegu see hinnaga $52, mis tähendab, et hetkel olen ma sellega teeninud 13-kordse tootluse siis. Ja veebruaris oli see muidugi 17-kordne, nii et siis ma olin super enelik, aga see kindlasti läheb sinna tagasi. Ma ei usu, et see seda asja, et Tesla nüüd enam tõusma ei hakka. Aga minu selle, ütleme, et see non-stop kriitika tasus ennast ära, et selle mitte kuulamine. Aga
kuidas see kõik juhtus , kuidas ma jõudsin 250,000-eurose portfellini ? Kuidas ma nüüd oma investeerimistaktikat kardinaalselt muutsin ? Ja lisaks mulle anti teema maailmarändurina finantsvabaks , ehk siis ma pean sellega sinna kõik sisse siduma . aga räägime siis sellest . mina uskusin alati , et elus on kõik võimalik , et minu suured eeskujud on olnud Arnold Schwarzenegger , Elon Musk , Obama ja ma olen alati mõelnud , et kui neil on 24 tundi ja nad suudavad nii palju teha , siis kuidas mina ei suuda teha 5% või 10% sellest . et esimest korda , kui ma finantsvabadusest kuulsin , ma olin nagu 100% kindel , et ma suudan selle ära teha , sest matemaatiliselt oli see täiesti loogiline . ja siis ma , see saigi minu uueks identiteediks , ma teadsin , et see on võimalik ja aga miks ma tahtsin finantsvabadust ? Kuna ma tahtsin maailmas ringi reisida ja ma tahtsin õppida erinevates riikides ja minu ideeks ei olnud nagu reisida ringi aasta või kaks . minu ideeks oli reisida kõikidesse maailma riikidesse või vähemalt 250-sse . Käia kuskil Hawaii vulkaanide otsas , käia Machu Picchus , käia kus iganes mingis Lake Titicacas ja ma teadsin , et mul on selleks vaja palju finantsi ja vabadust . ja muidugi üheks võimaluseks oleks olnud leida kõrgepalgane töö , teha tööd kuskil kontoris , olla mingi investeerimispankur või tippadvokaat , teenida oma raha ära ja siis miljonitega kuskil reisida ringi . aga muidugi ma otsustasin järgida oma südant ja ma ei tahtnud oma unistusi lihtsalt maha müüa , seepärast et minu jaoks oli keskkond väga tähtis . ja siis ma tegingi selle otsuse , et mina suudan töötada keskkonnateadlasena ja keskkonna nimel ja samal ajal siiski selle madala palgaga saada finantsvabaks . ehk siis ma võtsin lihtsalt selle sihi endale , et mina võin töötada nagu ükskõik kui palju , et see finantsvabadus tuleb minuni niikuinii . et mul ei ole vaja kõrget palka . ja kahjuks ma tegin endale asja veelgi keerulisemaks , sellepärast et ma otsustasin ka õppimise ajal , et minust tegelikult ei tule kunagi 9-5 töötavat inimest . et ma ei hakka ülikoolis töötama , nagu alguses oli plaan ja tänu sellele mul oli vaja uut plaani , ehk siis ma otsustasin , et ma ikkagi hakkan reisiblogijana ja tõlkijana siis maailma vallutama . et ma tegingi selle elu endal põhimõtteliselt nagu hästi keeruliseks . aga üks asi , millest ma siis ei tahtnud loobuda , oli keskkonnateadus ja keskkonna nimel võitlemine . et ma sain ülikoolis õppides aru , et see on nii kurb , et keskkonnateadlased ja bioloogid ei saa investeerimisest mitte midagi aru . Nad on täiesti selle vastased , nad mõtlevad kogu aeg , et nad panevad pea liiva alla , et nad ignoreerivad , et see asi üldse olemas on . ja lihtsalt , kui nad ütlevad , et sa pead keskkonna kaitsma , siis see lõpuks juhtub  aga tegelikult ma nägin , et seda ei juhtu , sellepärast et kliima soojenemine oli kogu aeg nagu hullemaks minemas , liigid surid välja ja ma tundsin ennast keskkonnateadusi õppides nagu kogu aeg selle inimesena , kes nagu rääkis tühjale seinale või nagu lihtsalt nagu keda keegi ei kuulanud , seepärast et raha alati tegi kõik otsused . ja siis ma otsustasingi , et ma hakkan keskkonda aitama läbi investeerimise ja et tänu sellele ma ei pea olema 9-5 kontoris , ma võin olla vaba , võin investeerida ja selle läbi ikkagi keskkonda aidata ja võib-olla isegi rohkem , kui ma oleks kuskil tolmuses ruumis seda suutnud teha . ja muidugi kõige selle tehes ma ei lükanud reisimist edasi . ma jõudsin käia 34 riigis , enne kui koroona mu plaanid ära rikkus . ja mind absoluutselt ei tõmmanud see , et ma pean ühe aasta ainult reisima , ma tahtsin reisida lõputult . ja tänu sellele ma tegingi siis hästi palju tööd , investeerisin ülikorteritesse ja ühisrahastusse , et mul oleks kogu aeg passiivne sissetulek . kuna mul ei olnud ka nagu stabiilset tööd , ma olin enamuse ajast üliõpilane , et ma tegin 3 kraadi ja nagu igal pool nii palju käisin lisaaastaid tegemas , kui vähegi võimalik , et saada kuskil uude riiki . et jah , ma nagu tegin selle asja väga keeruliseks enda jaoks . aga ma suutsin investeerimise kombineerida siis reisimisega ja
tänu ühisrahastusele ja üürikorterile suutsin ma tegelikult käia hästi paljudes riikides. Käisingi Machu Picchus ja nagu igal pool, kus kõik inimesed ütlesid, nii kallis on sinna sõita. Et ma maksin oma need lennupiletite raha ära ja siis olin koha peal nagu täiesti väga minimaalse sissetulekuga või nagu kulutustega. Et tegelikult kõik oli võimalik ja minu jaoks oligi hea siis just see, et ma ei viitsi kuskil hotellis basseini kõrval istuda. Et mul hakkab hästi igav, mulle meeldib just kuskil matkata. Ja kui keegi ütleb, et ma pean turistina maksma Kolumbis $100 rongipileti eest, siis ma ütlen, ei, ma ei maksa seda. See on mingi pettus, et ma lähen kuskil kohalikega bussiga ja rongidega ja kas või 2 päeva matkan, et ma ei peaks mingit ajuvaba mingit turismi sellist ülehinnatud asjast maksma. Et tegelikult see reisimine ja investeerimine käsid kogu aeg käsikäes ja kuigi teemaks on nagu reisijana finantsvabadusse jõudmine, siis tegelikult minu juhtus nii, et kui korona tuli peale, siis minu elu suurim unistuste reis sõita Alaskalt Patagooniasse selle karavaniga mingi aasta või poolteist, mis pidi hakkama 2020. aasta septembrisse jäi ära. Ja siis mul oli 2 võimalust, et kas ma olen nüüd pettunud, et chillin niisama või ma panen nagu 200% oma panusest töötamisesse ja muudan täiesti oma portfooli ümber ja üritan investeerida nii palju kui võimalik, kui see krah tuli. Ja kuna ma enam reisime ei pidanud, siis ma saingi tegelikult aru, et mul passiivset sissetulekut vaja ei ole. Et ma olin natuke oma aega raisanud sellega, et see oli mind nagu tagasi hoidnud, kuigi see võimaldus mul reisida. Aga ma sain aru, et kõige tärgem on ikkagi olla kasvuaktsiates kinnisvaras ja kasvatada oma net worthi nii-öelda, et seda passiivset sissetulekut. Ma põhimõtteliselt ütleme, et see hoidis mind selles mõttes tagasi, et ma teadsin kogu aeg, et mul 200 eurot tuleb raha, et ma ei pea nii palju töötama kõrvalt ja ma saan nagu võtta vabalt asja. Aga samas muidugi see aeglustas mu seda teekonda. Ja kuna alguses nii kui nii passiivsest sissetulekust 200 eurost sa elada ei saa, siis sa pead nii tööd tegema. Et ma oleks pean tegema nagu rohkem tööd ja sellega nagu kiiremini alustama. Aga jah, korona ajal siis kõik läks super. Selles mõttes minu jaoks, et Tesla aktsia rallis, mina ostin seda täiesti põhjast. Nii aktsia rallis, mida ma ostin $7 kunagi ammu. Et kõik nagu selles mõttes läks hästi. Ja siis, mida ma saangi nagu öelda, on see, et minu see, et ma tahtsin finantsvabadust saada ja minu armastus keskkonna vastu, et see kokkuvõttes pani mind siis investeerima veel rohkem Teslasse, kust ma leidsin ARK Investi, kust ma leidsin kasvuaktsiad, kust ma leidsin Disruptive Innovationi ja siis ma leidsin nagu selle, et ma saan keskkonna teadusena maailma muuta investeerides ja ma tunnen nagu kogu aeg ennast väga hästi, kui ma investeerin firmadesse, mis minu mõelest aitavad maailma muuta. Et see on hästi äge. Ja lisäks tahan ma siis seda öelda, et kui sa usud endasse, nagu mina oskasin, et finantsvabadus on 100% võimalik, mis see on, siis nagu ükski asi saa sind tagasi hoida, et see on nagu inevitable, et sa sinna jõuad. Et minul võttis 7 aastat aega. Ja tänu sellele koronakriisile see muidugi läks hästi kiiresti nüüd lõpus. Et praegu ongi nii, et mu portfell on 250 000 eurot. Ja ma vaatasin oma graafikud, kunagi 2014, kui ma nüüd tegin, siis oli niimoodi, et ma panin 7 taset, finantsvabadustaset, ja kõige kõrgem neist oli 1000 eurot. Et ma isegi unistan nagu kõrgemalt, et see tundus see piir olevat, et nagu rohkem ei ole küll vaja. Ja nüüd on siis nii, et kui ma selle 250 000 eurot paneksin dividendaksetesse või ostaksin veel kinnisvara, siis tegelikult mu portfell teeniks mingi 1700 eurot kuus umbes. Et ma olen tegelikult nagu finantsvabaduseni jõudnud, aga nüüd on probleem see, et kuna ma olen täielik töönarkoman ja mu unistused kõik on suuremad, et ma tahan teha mingi fondi üliõpilastele ja vähekindlustatud õpilastele,
keskkonda aidata, et siis nagu ma ei suuda töötamist lõpetada, et ma tahan nagu kogu aeg uusi aktsid leida, uurida ja et ma ei teagi, kuidas see finantsvabadust nüüd ära kasutada, et ma lõpuks hakkaksin puhkama, et see tõesti nagu ei ole absoluutselt minu jaoks. Et ja, minuga on siis juhtunud niimoodi. Võt. Aitäh! Nii, suur aitäh sulle, Ornella, väga inspireeriva loo eest. Ja võtame nüüd küsimusi ka siis publikult, mis teil tekkis, juba on käed püsti. Hakkame sealt tagant pihta ja tuleme ette poole. Me kuulsime imelistest Tesla tootlustest, et ma tahaks küsida pigem selles võtmes, et mis on kõige halvem tootlus olnud või kõige läbikukkunum investeering. Aitäh. No seda on keeruline öelda, et ma ei ole nagu eriti oma investeeringid ära müünud. Praegu selle tehnoloogia crash ajal on mul palju spekke, millega ma siis nagu spekuleerisin warrantitega. Et need on tõesti mingi 50% miinuses, aga ma ikkagi loodan, et nad taastuvad. Ja need on muidugi väiksemad positsioonid, et ma hakkasin spekkide ja warrantitega spekuleerima. Et see nagu mu portfelli nii palju ei mõjuta. Ja osades, et mis on põhjas, et ma usun, et nad taastuvad. Et praegu ma ei saa nagu midagi nii kardinaalselt rääkida. Ma arvan, et paari aasta pärast oleks sellest parem rääkida, sest et mu see perspektiiv ikkagi on 5-10 aastat. Et praegu ma veel hoian ja ostan juurde. Okei, okay. Ja... Nii, siin on ka käsi. Ja. Tere hommikust. Mina kui bioloog kergelt võib-olla vaidleks vastasin mõnele väitele, aga ühesõnaga üks küsimus. No, Teslast oli juttu, aga Teslaga üksli maailma ei päästa eriti looduste keskkonda. Äkki mõned muud, mis võiks välja tuua, kuidas või mis aktsiatega fondidega võiks nagu seda teha või kuidas te seda teinud olete või mis plaanid on? No mina olen konsentreerunud elektriautodele, et Tesla ja Nio on mu portfellis olnud ammu. Mul on teised elektriautod ka, näiteks eelmine nädal ma just investeerisin ühte startupi, mille nimi on Aptera, millel on siis 1000 miili range'i ja nad reklaamivad ennast kui autot, mida ei pea kunagi laadima, sest neil on päiksepaneelid, mis annavad elektrit. Ja siis ma investeerin lisaks elektriautodele ka veel näiteks vegan toidufirmadesse, Tattoo Chef, The Very Good Food Company, et selles mõttes vähendada liha ja sellise keskkonnale kahjuliku asjade söömist, et see mulle meeldib ka näiteks. Me võtame korraselt ülevalt poolt ja siis jõuame siia ka. Ja, aitäh väga hea ettekande eest. Et ma küsiksin, kas te oskate nimetada 2-3 riiki, kuhu kindlasti reisida ja miks? Kolumbia. Kolumbia soe coastline on hästi äge. Et seal on kõik soe party. Kui sa kõnid ringi, siis on igal pool muusika, sa saad lihtsalt tänaval tantsida. Ja... Siis ma käiksin veel näiteks, kus ma käisin, Belize on hästi ilus. Ja Meksika. Mulle meeldivad hispaania keelt rääkivad riigid põhimõtteliselt kõik. Nii, ja sealt ülevelt ja siis siit alt ka veel. Aitäh! Mainisite erinevaid varaklasse, kuhu olete investeerinud, kasvuaktsiad ja kinnisvara ja muud. Mis on teie tänase portfeili allokatsioonid ja kui suur on Tesla konsentratsioon? No, mul on 250 000 kokku sellest. Ma arvan, et mingi... 50 000 on kinnisvara oma väärtus ja siis ülejäänu, mul on 180 000 aktsiates, USA aktsiates ja sellest 180 000 siis pool, ütleme, on Teslas.
nii , paneme siit ka . aitäh ettekande eest . et mul on sihuke küsimus , et rääkides kasvuaktsiatest just nimelt , et kas te olete ka reiside pealt korjanud üles ideid , et millistesse kasvuaktsiatesse investeerida , kust , kuidas need ideed teieni on jõudnud , et lihtsalt nagu see mõte on selles , et kui vana maailma aktsiatest rääkides inimesed ütlevad , et nad käivad reisidel , vaatavad , et kui palju on mingisuguseid logosid a la Coca-Cola või McDonald's või miskit , siis selle järgi võib arvata , et võiks nagu seda aktsiat osta , sest inimesed , sest seda lihtsalt on igal pool . aga kasvuaktsiad ei pruugi nii hästi välja paista , et sellest kontekstist ajendatult on see küsimus . Väga huvitav küsimus . Ma otseselt niimoodi tegelikult ei ole investeerinud . et ma arvan , kui ma Ameerikas oleks rohkem käinud , et ma olen Ameerikas veetnud USA-s ainult ühe päeva . aga ameeriklastelt ma kogu aeg kuulen , kuidas nagu noh , sa näed , et kuhu Beyond Meat on jõudnud ja kuhu ta laieneb ja kuhu ta Two Chef on jõudnud ja muidugi , kui sa näed Teslasid , mina näen kogu aeg Teslasid , siis ma olen nagu selle põhjal investeerinud . aga niimoodi logosid ma ei ole jah jälginud . nii , aga suur-suur aitäh sulle , Arnella ja soovime siis veel väga pikki ja seiklusrikkaid reise ja häid investeeringuid . sa oled ilusti meil ka investori kaane peale pandud , näitan publikule ka korra . ja tänase päeva jooksul siis meil kõik esinejad saavad ka väikse kingikoti , siia sisse on Baltic Horizon pannud ühe kommikarbi . samuti Äripäeva raamatuklubi premeerib ühe hea raamatuga , mille sa saad ise välja valida ja siit saab ka investori ajakirja värske , nii et suur aitäh sulle . suur tänu .